Moien Astrid. Moie Jérôme. So, Jérôme, kanns du mir wann ech gelift weisen, wou de Knuedler ass? Ma de Knuedler, deen ass hei. Voilà, hei ass de Knuedler. An dës Plaz heescht offiziell Place Guillaume II. A wou ass de Palais? Ma de Palais, deen ass hei. Voilà, do ass de Palais. An do ass d'Chamber direkt niefdrun. A wou ass d'Kathedral? D'Kathedral, déi ass hei. An d'Gëlle Fra, déi ass do. Voilà. A wou ass d'Plëss? Ma d'Plëss, déi ass hei. Voilà, dat ass d'Plëss. An hei niewendrun, dat ass de Cercle. An d'Plëss, déi heescht offiziell iwwregens Place d'Armes. A wou ass de Glacis? De Glacis, do musse mer hei erop. Deen ass hei, voilà. Do ass, hei ass de Glacis. An am Moment ass do d'Schueberfouer, wéi s de gesäis. Voilà, déi ass ëmmer, am Summer ass do d'Schueberfouer. A wéi kommen ech op d'Gare? Majo, fir op d'Gare muss de erëm zeréck heihinner. Voilà, do hues de zwou Brécken. Du kanns déi heite Bréck huelen, déi heescht déi nei Bréck. An donieft drun ass hei och de Siège vun der Spuerkeess. Oder du hëls déi dote Bréck, déi heescht déi al Bréck, gëtt och nach Passerelle genannt, offiziell heescht se Pont Viaduc. An da kanns de. Elo hei erof goen Richtung Gare an hei ass dann d'Gare. Do ass d'Gare. Voilà. Villmols Merci Jérôme fir des Explikatiounen. Ech mengen ech loossen dech dann elo an ech wënschen der nach e schéinen Dag. Gär geschitt Astrid, bis geschwënn.